Avril. La neige a fondu et il ne reste dans la lumière pâle que des touffes sèches et rares que broutent des têtes blanches. Et ces bêtes que l'on nourrit pour l'abattoir vivent et vêlent avec patience. Chaque printemps, la vallée de la Nicolas, coincée entre les montagnes rocheuses, recrée le vert et le feuillage. Curieuse vallée, où l'herbe semble retenir la terre, où les arbres prennent racine au bord des rivières et que les nuages se contentent de survoler pour aller crever au loin. Ces terres ont vécu la légende d'Amérique et aujourd'hui encore appartiennent aux héros de notre enfance, le cow-boy, le cheval. Early in the springtime we round up the dogies, catch 'em and brand 'em and bob off their tail. Get along, get along, get along, you little dogies. Time we were moving along on the trail. Whoop-a-tie-yi-yo, get along, little dogies. It's your misfortune, 'tain't none of my own. Whoop-a-tie-yi-yo, get along, you little dogies. Time you were moving to find a new home. Quand on volait le bétail, les shérifs faisaient parfois 200 kilomètres pour retrouver les bêtes. Depuis, chaque propriétaire a son chiffre, sa marque de commerce. Et tous les matins, dans la lumière fraîche de l'aube, les cow-boys brûlent le cuir, castrent, inoculent.
Marqués au fer rouge, les bouvillons se sont dispersés. Et 200 mères éplorées cherchent du naseau 200 veaux qui n'ont pas de nom, mais une odeur. À cette heure-là, le cow-boy patient les aide à se retrouver les uns les autres. Souvent d'ailleurs entraîné par son cheval qui, comme lui, sait deviner les liens de parenté. Isolés dans une vallée qu'ils parcourent au pas des chevaux, les cow-boys, dès midi, retrouvent ces chalets qui sont leur demeure en semaine. Au ranch, les fermiers cultivent le fourrage. Mais le ranch, c'est ailleurs, au fond de la vallée. Le cow-boy se mêle rarement aux Indiens ou aux Blancs, manœuvres saisonnières qui vivent aux heures des villes. Il vient peu souvent dans ce village de modèle réduit, avec son bureau de poste, son épicerie, son maréchal ferrant et très peu de femmes. Le ranch n'est qu'un refuge l'hiver venu, un abri, un feu. Juin. L'herbe commence de jaunir sur les collines, et bientôt, les bêtes n'auront ici rien à manger. Come along, boys, and listen to my tale. 200 head of cattle on the trail. Come a ki-yi, yippee, yippee, yay, yippee, yay. Ki-yi, yippee, yippee, yay. Parfois, 2 jours après une escapade de ce genre, on cherche encore les veaux, avalés par l'immensité du paysage. Over the hillside, over the draws, gotta head up those old 3 bars. Come a ki-yi, yippee, yippee, yay, yippee, yay. Come a ki-yi, yippee, yippee, yay. Hey, yeah, hey.
Le cow-boy est gardien inquiet de ces bêtes qui, 2 mois durant, paissent dans l'herbe humide et la fraîcheur des monts. Dimanche après-midi, ils se retrouvent entre hommes pour improviser un rodéo où ils échangent des selles ouvragées, des éperons plaqués or, des tabliers de cuir souple ou des chapeaux d'une blancheur immaculée qu'ils s'empresseront tout à l'heure de salir dans l'arène. Septembre. Les bouvillons d'un an entreprennent un pèlerinage silencieux vers les villes. L'année prochaine, ceux qui sont nés ce printemps suivront les mêmes sentes. Bœuf bourguignon, beefsteak, gigots et rôtis se retrouvent 30 par enclos, puis par wagon. Le soleil est chaud. La poussière colle dans la gorge. Et les animaux, parfois, rebroussent chemin. Octobre se jette sur les montagnes, où les premières gelées mordent et teintent les feuilles. Dès lors, l'instinct et la faim ramènent à la vacherie un bétail gras, encore lourd de l'herbe des montagnes.
Quand vient novembre et que la première neige tombe avec douceur, les vachers vont chercher dans les bois les quelques bêtes qui, par entêtement, paresse ou bêtise, s'étaient refusées à descendre. Mais au cœur de l'hiver, ils attendent déjà le printemps.